Chalarize. Yeah, welcome to the Pod Diaries. Pod Diaries ke with Ubiza Wabantu. A podcast yomntu wonke. The unknown to be known. For community leaders, change makers lapha South Africa, phofu around the world. Each and every time ku episode landuka ke the Pod Diaries, we host different people from different aspects of life, different industries. But most of the time ke sibamba abantu be-art. Sibamba abantu be-art njenga namhlanje uba sinomntu we-art. Anoyazi noba anotsho noba ndithi uyi-artist okanye uyi-activist okanye uyi-artisan. Artisan. Okay, let's all welcome kuthiwa ngumamcube ke uAthule igama lakhe, but uzasichaza ngokwakhe yena ngokwakhe uba ngubani umamcube, because wonke umuntu wazi umamcube, sesilazi igama likala Athule bawulothoka. Asichazele ngawe ke further and further more. So igama lami ndingathule ifane ngodladlu. Umamcube sisiduko sami. Sisiduko sami mamcube, but then I prefer bandibizwe ngesiduko sami because of ndiyasithanda. Into kaAthule ligama nje ndalinikwa abazali, but then I prefer elindanikwa ngokhokho umamcube because ayingomamcube futhi ngumamcube, but then abantu abakwazi ukubiza, so ndiye ndiyi-understand, but as long as ufakile lama into ebalulekileyo. Unochuku kodwa. Ifana noba umzekelo umamcube nomamcube hayi into ewanje leyo. Hayi. But then ndiyathanda ubizwa isiduko sami. I'm doing grade 12 eKhayelitsha eMakhaza kwisikolo ekuthiwa yiChris Hani Arts and Culture High School. So ndenza le art ke. Okay. I-art i-broad. Okay, before we go to that. Kukho there's the thing like umzekelo ingathi ubune group mos ne? Yes, ubune group. So we are ubuleadisha a group, and then because of the fact that wenza grade 12 and then you decided ukuthi okay mawuyimise kancinci because ufuna ukuphazamisa. So it goes to show ukuthi i-art iyalandoka iyasebenza, you need to focus ne? yes. Yeah. Now when it comes to art broad, when you say art, where are you exactly based? Like which part are you based kuyo like with art? So kwi-art ne indawo endi-based kuyo mna mostly ne yi-drama. Okay. Ne yi-drama, but then ndine-group. Mandithi bendine-group because of le nto ndikuyo. So kule group bendinayo I mostly focused on i-drama nomculo wesintu nomxhenso wesintu ne. So xa sithi umxhenso wesintu bendifokase kwisixhosa kakhulu. I told more on kwisixhosa kakhulu. Even ne-drama ebendiyenzisa ebantwaneni ibiyeyesixhosa kakhulu, yabo. So be-based on loo nto zam. So you were not doing Lando, you were not doing modern drama. Ubusenze ezizomamcube on stage. No khwalo. Yes. Ezanomathemba. Yes. Onongqawuse. Onongqawuse. Okay. But why though? Why like that Landuka? I like the fact that it's you keeping you like your culture, but why? Unobangela wokuba ne njengoba kule group bendisenza into yesixhosa zodwa. It's not that ukuba ndingumntu wesixhosa uthanda isixhosa only. It's just that I wanted to embrace like i-culture yam njengomntu ongumxhosa ne, and also to showcase uba what does it mean to uba ube ngumntu ongumxhosa, because of akuthiwa akulahlwa mbeleko ngakufelwa, but then in nowadays silahlile imbeleko yethu, asisayazi meaning yoba ngumxhosa kuba yintoni na, asisasazi isixhosa kwasona basithetha ukuthini na. No. So now you said Gomgorada. I don't know if I was recording or I was not recording. You said awungumxhosa. Cacisa ngaleyo. Oh, okay. Unobangela uba ndithanda ngumxhosa ndingumxhosa ne. Xa into eyenzekayo. Hayi mama ndiyacacisa. So into eyenzekayo ne, abantu banobhideka ndim ne because of ndinguAthule ndibe nguLebohang ne.
bona abanye abantu bacinga fama ndiyimix. Ulebohang ngesixhosa uthetha uthini? Uthetha uba bulelani. Ubulelani ligama lomntu ongutata. So umzali zangakwazi ukuthi ndingubulelani. Wathi Lebohang ngutatam lo, utatam ngumXhosa. Ne? But uLebohang soze umbone kwi-ID yam. Ligama utata wayefuna undinika lona, kodwa usandinikile ngaphakathi, so ndalisebenzisa mna. So ayingolebo, kwisisuthu ngulebohang. Thina ndinguLebuhang. Oh, so igender yakho ngo that means kala namagama amabini kaloku. Hayi man, le nto yamagama. Yes, But people can call you Lebohang or Lebo. Olebu. Lebu. Yes. Uba ndilebo yintoni ingxaki? Akho ngxaki. Qha kaloku abanye bapronounce indlela ebhalwe ngayo. Balibi kolebo. Right, Mamcube. Le nto ndisithi Mamcube mna because abanye bathi kwa igama likaAthula lindifanelanga. Ndiyathetha ingxaki. Ngoxa zathiwa Athule bendithanda uthetha yenye nje. Why were you named Athule? Into kaAthule andiyazi noba ndizawuthi abazali bam bandibona ndisemncinci ababona hey lo mntana ingathi uthunyelwe zizihlwele straight. Igama lam iqala iminingi yalo lithi Athule Amacube. Okay. Ne? Amacube si-ancestors zam ne? So zitheni zithule. That means ba zithule zindamkele mna. Akhanye kubekho into ingxaki like ekuzini kwami okanye ekuthini. So Athule Amacube andamkele. So akuthiwa okay. So akuthiwa ngoba akutsho uba athula amantombi mhlawumbe ningamantombi nonkokwenu, so nonke kokwenu ningabantu abathuleyo. Athula Amacube. All right. Let's dwell more on you before we even go to land. Okay, before we even go like udedibene ne-art ne, but let's dwell more on you. Like give us a picture umzekelo like ukhule njani, because usually umuntu waziwa nje umuntu ondwebileyo. Ndwebile active, awufana uqumbe xa ugula kulula ubona uyagula. Yabo. The moment uthula kupheli 1 minute ingathethanga then ke zikhona ingxaki. So, like, how did you grow up? Did you grow up like as umntana othuleyo, as umntana yeah? Ekhuleni kwam ndikhule bendibubhidekarha. Ekhuleni kwam ndikhule kusithiwa ndinongayo indoda. Ne? Ndinongayo indoda. Bendingazidluliseli, bendibetha, hayi bendisengasemakhwenkweni ekhuleni kwam. Awubethu ngo? Hayi shem, caba ndendazibona ba bendibulahlekarha. Ekhuleni kwam ndikhule ndingumntana katata gqithi. Ndingumntana othanda ngutata gqithi because of ngela xesha yisendima umntana wentomazana kutatam. Ndikhule ndingumntu katata, utata engafuni uva. Bakuthi akuthetha ngam uyama ulapha. But then ekambeni kwexesha ekhuleni kwam ndiye ndabona into yoba ngumntu katata gqithi iyamosha. Because abaphandle ndiphila sendingakwazi uzilwela. So akhange ndimuve from utatam like ukuba ndikhule ndingumntu katata. Bendingumntu katata endlini, but then phandle bexa kufuneka ndibethile bengaxela itata uyayazi kona kwa mama uyayazi. Bendisenza into kufuneka ndiyenzile qha. Ekhuleni kwam bendingathulanga. Talkative, ndithathe umama uyathetha. Uyathetha mama uyahleka, uyakhawuleza ukhathazeka. But then ukufana ngudaba wam, andifana abazali bam. But then nje ngumama uthetha nohleka nokhathazeka lula. Ndifana udaba wam iphelo, upheliwe. Ndifana naye. So ekhuleni kwam ndikhule ndingumntana kamnandi. Then ingxaki izoqala on 2016 years. Xa ndawa nemoto. Okay. I was still on grade 3 if I remember. That was grade 3 years. So 2016 ndawa nemoto ngoDisemba nanzo emaXhoseni. So ndandihamba notamkhulu wam, ngeteksi katamkhulu wam. Then ndafumana i-car accident. So la car accident yamosha kakhulu ubomi bam in a way of ndinengxaki yomlenze. Njengoba ndinengxaki yomlenze, abantu they love to make i-joke ngaloo nto. But then ndinalaa nto mosiba ndinqanda kayi-1 entweni andiphinde ndithethe ekugqibeleni. Ndizawuthula and ndingulaa mntu unentliziyyo encinci. So ke ngoku if zamane ndinqandana nawo koko zamane ndikhathazeka mandimphume umntu. So ingxaki yobomi bam iqale phaya kulaa ngozi yemoto ndayifumanayo in 2016. Andikwazi uhamba kakuhle, andikwazi uma ixesha elide. But then into endibulela is that abazali bam they supported me throughout the journey. Kwangoba endigqiba ufumana ingozi yemoto like khange babe nento ezi-off ezithini, mhlawumbi bayandigxeka okanye bahlekisa ngam okanye bafuna uphisa ngam, ezaa nto zi-off zi-awkward.
Yes, so they were very supportive. Abazali bam ba-supportive kwabona umthetho wabo. So when you say ingxaki like izakho zaqala phayana, the problems within like your life or something changed, like what changed? Intoni yabutshintsha njani ubomi bakho laa nto i-accident? It was not only into accident ne yatshintsha ubomi bam. Even on grade 6 ubomi bam batshintsheka wesi kakhulu kwa-grade 6. Yho, xa ndiyaguga ngoku ndimdala ngoku. So ndathi xa ndigqiba ufumana laa ngozi yemoto zange siqaphele ekhaya ukuba ndinengxaki yomlenze fast. But then saqaphela uba hayi mani xa iweda imbi phandle wadumba umlenze mayimkhulu evulekile. But then zange siqaphele xa kubanda uba ndinengxaki yalo mlenze oko ndinengxaki yomlenze. But then ekhaya ubona ekhaya bendibona xa ndihamba kuthiwe hayi ufuza ubani. But then when time goes by asabona uba no man ayiko kufuza le nto yalo mlenze khona ingxaki ne because of xa kubanda okanye xa nime ixesha elide uyavuka uba buhlungu adumbe yabo. So saqaphela no man ayiko kufuza bawufuze usisi wakhe ongusigqebhezana xa ndingene stage. Uthi wangenela imodeling? Yes, eprimary mosibekhetha umntu ngutishala kuthi ndandisesilenda ke shem naxesha anesilenda ndasikaleje 22. So nangenela imodeling. Kulaa modeling ndandingenelile xa kungenam nestage kwahlekwa ne. So bendalaa nto mos uba noba yintoni make ndilaqaze emva ndijonge emva hayi ma ndim ndedwa into lapha estage. Hayi ma ndichophisile ndinengxaki yamamlenze xa ndihamba ndiyagqamba ne. Hayi mani xa kuyahlekwa istage okhe kwazi kuthiwa ngena i-2-2 umntu kanye nepartner yakhe. Hayi ipartner yam aneentloni ngam ayafuna ungena nam estage. Yayiyo yonke loo nto mani andabisangena ndahlala. Xa kuzo-announce uwina andaphuma nakuloo top 3. Qoma njani mani andiswenke ndimanzi. Ndawuzibuza uba yinto ingxaki yama no hayi xa kwaphuma isikolo hayi ke ndabe sezindigiva hayi Jomi ubuhlekwa kaloku unangxaki yakho ongakwazi uhamba ubuhlekwa. Ndaqala phaa uba yinto yentlekisa esikolweni ndandifundela uxolo xawuka. So how did that feel? Mna sizimithe into enentliziyo encinci ndakhala kwangalaa mzuzu because of ndandinalaa nto uba ndizawujongeka njani ne. But then kuba ndandisinengqondo yobuntwana ne ndandinalaa nto uba yho hayi ingase ndingayi esikolweni bazandihleka ngoba khange ndiwine nemodeling khange ndithini. But then because of utamncwam ebengutishala phaa esikolweni ndakhawuleza ndamxelela. Then kwabizwa bonke abantu bebendigezela xa biseyitrend esikolweni babizwa kwathethwa nabo. But then still ndandingekho comfortable because of ndandinalaa nto uba what if bazandilinda after school bathi ndibaxelile bafuna undibetha. But then kuba ndaququzelela kwasendlini bengandiyekeli like uba mandibe ndedwa kwezaa zinto bengandiyekeli bandisapota throughout the journey until ndide ndibe right ndabuyela esikolweni kakuhle. Like So you felt like that was bullying? Yes. So you were bullied from esikolweni and then so still zawukwazi wawufunda njani? I mean I'm imagining like how did you manage to focus ufunda knowing ukuthi kukho abantu who think this and that ngawe? Kwangekho mnandi because of it was not like kwakusekuqaleni like ukwenzekela laa nto esikolweni because of ndaphe ndafacing into mos esikolweni ngokugula. So kwangekho mnandi tu. It was like ndivalelekile endaweni apho ndingakwazi uphuma khona ndiyazama but then akuphumeki. So bekunzima kakhulu kwakunzima. Umama wayephayela esikolweni ne. But then yayingekho ngathi umama uphayela esikolweni yayingenzi imehluko loo nto. Yayingathi akaphangeli esikolweni because of wayengabikho eklasini angabikho ngelantshi xa ndisitya akekho xa isiva ii-comments zabanye abantwana abathetha ngam. Ewe ndiyavuma babe ndisapota physically but then ebekhona umehluko because ndiyabamamela endlini bengathi ndirayithi xa ndisesikolweni andikho rayithi. But then because of nakuba ndingumntana obhabhile gqithi umisi bekwazi undibona xa ndingekho rayithi. Bekhona umisi abandithandayo ke esikolweni noba umisi bendibethe eklasini but then bendithanda ngelantshi andibiza. But then because of benesapoti yomisi nasendlini bekwazi uba mabathethe nam. But then zange ndirekhavarishe like lula because of abanye besebendibiza uba ndingulo ungenalayini ukuxelayo. Ndiyaxela andinalayini ufike sendihlekwa ngosendincokole nomisi okanye kuthiwe ndizithandisa ngomisi which is into engonwabisiyo because of imeko yayisithi laa mzuzu I need umntu wothetha besides abazali. And then ke ngoku did you
uyabona lo support, so wayifumana support beside Yes. okay wayifumana support umzali and all this stuff. But after yonke lento ye-bullying ke ngoku ngala xesha le-bullying man, what was on your mind? I just need an imagination. Like, what was on your mind? Like, what were the negative things owawuzicinga when this was happening? Like, because you know ukuthi every day xa ufika ekuseni mos uvuka you know going to a place apho kufumanise bakwazi bakho happy khona yonke lana. So what were the negative things owawuzicinga? The only thing that was on my mind la xesha, it was just only to commit suicide, but then ndandingekayazi becommithwa njani. At that time, Yes, into esentloko hayi ingase ndife, but uba kufiwa njani ndandingekayazi because I was still doing grade 4. Ndandingekayazi tu uba kwenziwa njani, and also ndandicinga noyeka isikolo because ndaenda apha nditshomana nenye igang, ngiyo sasingamameli esikolweni ngela xesha. Kona kulaa bullying ndatshomana nenye igang ngamantombazana asibayi-2 qha, indim noSisonke namanye amajita apho kwakugoranswa. Sigoranswa yabo yayingathi yifemeli yam bona uSisonke nala majita. Ufike after school sine-stress uba silindiwe, but then ke senipopular mos ndiyaziwa ndoyikwa esikolweni, so ndaqala phaa ngathi yehla into ye-bullying because of esikolweni ndandizoyikwa ngoba athule kaloku uhamba naba bantu ababegoranswa. so are you saying le bullying, I've got 2 questions ne. So are you saying le bullying yakwenza uphele uqoma okay I need protection? Yes. So I need la protection, so I must associate myself with people ekufumanise ukuba bazakwazi ukuthi banimele at the same time fumanise uzoyika. So there was a reason why you joined that, right, Yes. to protect yourself. And then secondly, if for example, let's fast forward to la life wangoku ya to now kule age yakho, ababukela bayazi unangaphi? Bayandazi na-17. About not bonke. Bayandazi. Okay. So at the age of 17 ne, at the age of 17, let's say fast forward to la life to ngoku umzekelo, let's say lento yenzeka ngoku, what would be on your mind if this would happen to you now? Yho, sanombuzo wakho tati. Yabona if binokwenzeka ngoku kuthiwe mhlawumbi iyaqala ukwenzeka, andiyazi noba ndingathini because of I feel like ibizoba bhetele ne, in a way of mhlawumbi ibingazukwenzeka. Yabo like ngoku ndimdala ngoku ne, so I do know what's right, I do know what's wrong ne, so benzosebenzisa still eza guidelines zoba ndidinga umuntu ozondisapota ne, like otishala nefamily, and also bendizozazi uba ukuba ndifocus entweni ndingubani, ndingamindi yonke le nto ethetha ngabantu esecaleni. But then it's not easy to uba ungazimindi ezinye izinto because they really hurt sometimes, like ezinye izinto uzixela uba uzuyiminda but then uxa ebona uba iyatsho, but then yes, but then like yabona ngo like kwangoku angikakwazi uyinyamezela ne, that's why umntu ndikhetha uphuma kuye. So benzawuvele nenze le nto ndiyenzayo umntu ndiphume kuye, but then bendingazukwazi ukuthi ndiphuma kumntu wonke because remember ndithe most abantu ababendigezela, yabo. So if benza manje ndiyaphuma emntwini apha sendishaka senindedwa ne. So umsindo wakho that time, like didn't you have laa nto engqondweni yakho uba yo asubani like did ndimbulala kubone, you know, those things, yeah. So because the reason I'm asking these questions ne, is because it's something kufumanise kumzekelo just people for them to understand, abantu ababukele to understand ukuthi when they are bullying, this is what goes in the mind of lo muntu ombhulishayo, because some of them they even think ukuthi okay you ngase ndimbulala ubani, and then ke ngoku umuntu xa kufumanise kaphele mhlawumbi ubone ngomuntu usekuhlaba or so whatsoever because of imisindo iyashiyana. Yes. So I want to know your extent of umsindo wena, wakho extent of umsindo wakho ngoba umzekelo you pull off umzekelo in terms of qomba mawuyeke okanye do you do confrontation? Mna ndingathi kum iyaxhomekeka uba yintoni lindicaphukisileyo ne, iyaxhomekeka because of kwelaa xesha ngotya ndandibhuliswa ndangayicingi uba mandiyokonfront umntu, ndandicinga nje ubomba yho hayi ndindedwa kwathini ndilile ithomi yam yazenza le nto no. But then like mna indlela endiyo xa nomsindo ne, it's better ndikukonfrante ne, ndikuve uyithethe ndifuna uyithetha, sijonge uba thina soyi-2 asinokwazi nayo ilungisa le nto.
if like still awukabikho right ndakubona kwa indlela uthisa ngayikho right nam ndiyamphuma umntu and umntu ndimphuma bathi kudala ibe ngathi zandambona kwasemdize nomasele ndiyamphuma umntu. Okay, right. So that's the part sensitive. That's the sad part, Shem, yalento yomlenze. And then how is it affecting you now? Man, ukhona umehluko kakhulu ngoku because of ndiyazama siba ndiphele ingxaki yomlenze iya-part-timer Shem is better. Yeah-part-timer. Yeah-part-timer. So usenazi accepta like it kwangona ndiqala ufika esikolweni ka-grade 10 nothi ngona ndiqala ufika kule class yami intsha sigqiba ukhetha subject zange ndibaxelele banengxaki yomlenze ndazobaxelela kandilinganiso kwangona ndithetha kakuhle zange ndibele umsindo ndithini ndathetha nje kakuhle uba okay guys andiyithandi le nto emane ndilinganiso uba ndihamba njani ndaba nemoto on 2016 so ndiyanicela ngaphinde ndiyenze laa nto sabaphinda bayenze nyani Shem because of bayayazi yandiaffecta so yinto nje sendiphila nayo sendi-acceptile. But do you know how many people ngoku ne ebebengayazi uba unengxaki yomlenze ne how many people will look at you ngoku? Yo, a lot of people will look at you ndakuxelela I'm telling you like from now on it's okay enza ke nomjoke mamcubu uhamba njani yabo so and then some but xa uhamba awuhambi ngathi ilanduka engathi kingxaki. So do you consider yourself like disabled? no. You don't consider yourself disabled? Oh. So still when usicela ba normal. Yes. Which is a nice thing. Ifana lo mzekelo xa unesifuba kuthiwa mos xa unesifuba kuthiwa soyichaya la nqawo ukuva mos lanto kuthiwa soyichaya la nqawo le yes le because yenza ube worse umzekelo. Okay, now I believe is that the worst thing that ever like happened to you le yalento le moto kanye is that the thing ekufumaniseka ba uthi imile not ba imile endleleni yakho but inako ukuchana okanye ichanile yabo okanye is there anything umzekelo okufumaniseka ba you feel like people should learn from, because I think a lot of people have learned a lot kulento bullying, like kulento bullying kakhulu, because bullying is not right, because as Basisho said, you don't know ukuthi umuntu ucinga ntoni and all the stuff. But now question is le into ye bullying, is that the only thing that ever yaba challenge ebomini bakho, like something for myself yaba challenge ebomini bakho le ye bullying? Because usemchamos you still a teen and then yabo yeah okanye anything from young age yabo, is that the only thing, like the only thing that you can say ba this was a problem to me dibethi lidlulile? No, bingeyongo yodwa. Because you girls you go through a lot, you go through a lot, and niyasifihlela izinto. Ekalo siyafihla. But I don't understand why, because you know how important is it you open up. When you open up, that's where you get to be free. Kaloku amantombazane, it depends ba open up kubani yabo, iyaxhomekeka ba open up kubani, because of ke uthwana ithini isixhosa, iyaxhomeka uvule abantu isifuba, because akufuna uvule noma ngubani na yabo, so iyaxhomekeka. So what's the worst thing that have happened to you ebomini bakho? Bombamzana, okay, into eyenzeka like enansense sithi moshela ubomi kugula kwam kwa-grade 6. Xa nsithi ukugula kwam like ukugula kwam as in a cultural, yes, kugula kwam kwa-grade 6, qale kwa-grade 6, but then it was not serious. Singayiqapheli kakhulu ekhaya ba okay athula uyagula ugulela ubugqirha, singayiqapheli kakhulu ekhaya. So ligqirha andililo hayi mani. Oh, hayi son.
So kugula kwam sasingayiqaphi kwa-grade 6 but then izondiafektha kakhulu kwa-grade 7 Okay. apho ndandiqala khona ubhala exams. Okay. Yes, ndaqala khona ndandibhala exams ka-term 1. Yes, kwelela xesha le-COVID mos. Yeah. So ungayisenoqala. So sathi sibhala. So ndave ndabona into zam, ndabona umuntu ndedwa. Ne. So yenzeka andifuna ungena into details straight. So yenzeka into eyenzekayo. Wabona into zakho? Yes. Wabona umuntu. Wabona ethi Ah man, that yo okay. So yabona into zam, ne. Cha like ndandimane ndiyiphendula lo muntu ngimbona manje ndimphendula. Ubhalayo. Like ndaye kubhala. Ndiyambona like akabonwa, ndiyambona. So eclass they started like hayi athule hey. Masikhawume manje uyathetha lo muntu. Yabo. So eclassini bendoyika ke ngoku. Bendoyika hayi manje wathi sokwenzeka into ngaye. So nathi xa nizama uphakama. Uphakama esitulweni. I was not able ba mandiphakame. Yo. Benzama umove. Angikwazi umove. So umisam she had ba makafone makabiza mama from a kitchen. Mama engumama se kitchen esikoleni. She ba makafone mama me kitchen azifast nanze ngxaki. So umama wayeyazi ingxaki yam but engayazi ba ingadinji benje. Mama naye wothuka. Wabeselila because ke umama mke ndifuzela ngokhala. Wabeselila. Xa elila ndavele ndacima. Ubona lo ndave ndacima nje esitulweni ndavala amehlo. Ndafeinta nje. So xa bezama undivusa ndiseliswa amanzi ndavuka. But then ingxaki iphi lapha kuma ngikwazi uphakama. Angikwazi umuvisa imilenze. So like izaba ilunch la xesha ke. Eva ke ngamehlo azala komtyo. So kwabizwe tata ukhetika abayi2. Bamanzi othathwa. Ndandifunqoliwe. Kalusizi kanjani? Yayibhlungu into ebhlungu kakhulu kubona mama melila. Elila ingxaki ndikuyo. Ndahamba ke ndasendawo ndisiwa kuyo ke it's fine ndenzona nenzwayo ndaphela ndabuya. Xa ndibuya esikolweni ndabuya still kuthethwa ngam. Awunamafufunyane, unento azibona yedwa ezingaziwa mntu, unento zakhe. Ibhlungu inhliziyo yami. Ibhlungu kakhulu ndingazazi ba mandithini. Ibhlungu but then it was the last paper ye-exam. So mama mandingaye esikolweni ndizawuya ku-term 2 but then wabesimiswa amandiye because bafuna uboma njani. Bafuna sobethana nami ndingafeel like bandindedwa. So zange ndiye esikolweni ndathi mama nanizokwazi mina esikolweni. Andizokwazi tunyani ujona ndawo besikole andigqityo bhalwa. Ngoxa semphuma mhlawumbe zawulandelwa. Kube kuthethwa kube zibe zisitsho izinto emveni kwami. Ndayedana unkamakazi wami for holiday. Sasihlamba impahla kwashing machine. Ndavele ndaba no pipe washing machine. Ndawana ndacima. Ecimeni kwami ndothuka sensebhedini. Sekulayita izibane ekamereni. Nakhona ukuvukeni kwami andivuka ba hayi makazi ndifike njani apha. Ndavuka ndathetha ndedwa. Umakazi wami wabesoyika naye engayazi ba makathini. Wafowunela utata amazondilanda notamncwam nomamam. Xa besiza bafika ndingekho right still. Ndithetha nje into zami. So ekseni bandibalekisela komnye umuntu. Laa mntu wabexeba no lo mntana uyagula. Uyathwasa. Intsimbi emhlophe. So ndandingayazi mos bayintsimbi emhlophe into endigqithi. Ndiyamazi daba ukho ndaba wami oligqirha. Kha boma ndimncoma umhlu dabawo xa ihamba siya phaya umhlesana. Ndingayazi bayintoni. So la tata wandicacisela kakuhle. Endicacisela ba awuzofunwa ngabantu abaninzi. Uzawugezeleka. Funeka ulindele noba yintoni na because lento ayizi ngokufana ebantwini inesimenye phakathi ivele kumenye phambi kwabantu. So mna nalando ba yo xa usivuke lento mhlawumbi sihambe neetshomi zam isivuke lento yo ela xesha ke umuntu usaphethe stage nani ba yo xa uvuka lento sihlene neetshomi zam namajita ivele indivukele zayithini lento. So abazali bami baqala pha uba protective xa kusiwa kum bengafuni ndiphume gqithi bengafuni ndiyodlala gqithi bandiyadlala funeke ndibe lapha kufutshane bameke sure ba bayandibona every move endiyenzayo. So laa nto yandenza ndafila uba wayingathi mna ndiyingxaki kwabanye abantwana wayengathi ndiyingxaki endlini like ndafila ngathi ndingumthwalo ebazalini bam but then ndamamela amazwi athethwe ngutata nomama ba bayabulela ba at least le nto ifunyenwe ngumntanabo ngendlela eright noba kuthiwe mhlambi ize ngendlela erongo in a way of like ibaxake because of they manage ba mabayibone ngokuse-early. So ndandingayi-accepti mos ndibomba kwabazali bam ngoba talento hayi ingena ngapha iphume ngapha because of le nto iyandiafektha esitratweni. So ndandisakhonza eziyuni la xesha
ezweni ndandenzekele ecaweni ndavele ndawa. Xa ndisiya ecaweni ndabuyiswa, wabe sexela ke notata ecaweni kwabe sexela nasecaweni uba hayi athule nyhani nale ngxaki dala simbona. So ndaye ecaweni kamama minye, umama ukhoze St John's, ndaye ecaweni kamama. Ecaweni kamama waseSt John's khona into kuthiwa ngumtshiso eSt John's. So ebusweni kuthiwa ikhupha iintlanga nezinto ezimdaka. So ndathi ndithambisa laa nto ndave ndaxhenza ndawa. Wathi mama secaweni uyandifuna noba ndiye weekend eyi-1. So ndaya phaya. Xa ndisiya phaa hayi mani ndayi-enjoya mani, yho kumnandi eSt John's. Kumnandi hayi ndiyakhonektha nale St John's ndiyakhonektha. Kanti mama secaweni nam sedala eqaphile yonke le nto ngam. Wafuna ndihlala ecaweni, wafuna ngxetyiswe fasti. Ndahlala xa ndihlala ecaweni musuhlala iveki yonke kuDrona ukutya eSt John's. So mos iSt John's yicawe yamagqirha ngokomoya without unxiba intsimbi. So ecaweni ke ngoku ndanxityiswa fast impahla zecawe, ndenzelwe iintambo ezimhlophe ezisimbolayiza intsimbi emhlophe. Ndamane ndixelelwa uba funeke but funeka enze izinto zam zesintu because le cawe ayimoshi uba ndingazenzi izinto zesintu, but then iyandiprotektha kuba ndingazelwa ngolaka. So like ndaqala phaa ke ugeyina i-self-confidence bajonga hayi ke ngoku iSt John's ngathi inzela kakuhle. Most of the time bendingahlala ekhaya mos bendihlala ecaweni nomama secaweni. And mama secaweni ke ekwazi undicacisela because of naye uyayazi le ndlela. So esikolweni ke ngoku ndabuyela esikolweni. Xa ndibuyela esikolweni hayi ke sendindaba mlonyeni mos mo. Ndaba mlonyeni. Ndinalaa nto mos uba yayike ndiyazazi bendincedwe kanjani. Ndiyazazi. Kwakhaliswa umlozi. Umlozi kwathi nti bengingazazi uba ndivana umlozi. Kwakhala incwadi ithi nti ixesha elide engandiyabambeka. Uyiva wedwa yonke No, ukhalisa umlozi. Ndiva ukhaliswa phaa ngaphakathi. Like ubona kuyacula, ukhaliswa nje umlozi. Kwakhala into ethi nti ixesha elide endlebeni. Hey ndiziva uba ndimthanda umlozi. Yakathi ndibambekile. Ndiyakhawuleza uphuma kuyakhala umlozi fast because umlozi ndaziqaphela phaa umlozi andifuni. Umlozi nempemba ndizithandi. So ndamane ndiphuma qha ubona ingani ndiyazikhetha ebantwini. Uyasixa kuthiwa mhlawumbi sekundawo mos ndidlala ikhrikethi. So ikhrikethi ndiyakhawuleza uphuma xa kusenzeka into ezinjeya ndiyahamba. So ndaphinda ndenza the same thing. Ndathi mama ndicela ucacise koomisi ingxaki yam. Kwenzela oomisi bazawukwazi undincedisa nabo kubantwana besikolo. Oomisi because bakhona mhlawumbi abanye oomisi abanalaa uba hayi noba unamafunya nyhani lo mntana because oomisi abafani indlela abacinga ngayo. Wayicacisa umama ingxaki yam. Ndangena e-high school. High school wayicacisa kwangalaa mini yokuqala. Wayicacisa ngalaa mini yokuqala. Wayicacisa kwarayithi. Yandenzekele high school but then I feel like ndafumana iklasi erayithi because of zange bandoyike okanye bathini. So they support you. They supported me like kakhulu because of babesebendibona nangeentamba endizinxibileyo. Bebuza iintambo ezitheni mani athulezi. Xa hayi iintambo zasecaweni mani kaloku mna ndikhosa iSt John's. Abanye abantu bayayazi uba iSt John's simbolayiza ntoni. So ndafumana isupport eklasini ke ngoku like so ubomi bam bamoshwa yiloo nto kakhulu but then like zange ndisilele ngemva. So ngoku what's missing ngoku? You're not a fully fledged sangoma ne? Yes. And then what happened ukuthi bayistophe okanye umzekelo bayimise nje for kwethutyanyana? So ngendlela endibona ngayo sebeyimisile because of umama secaweni once said kutata uba we have to do umsebenzi nje omncinci owe-1 day emaXhoseni wongxengxeza okwangoku. Then xa kurayithi endlini then bazondenzela. So saye sangxengxeza ke ngoku ekhaya. Ndenzelwa ke ndafakwa intambo emqaleni ke sangxengxeza sahamba saya kubihlanti yakudala endilibethwa into ozolidala ke saya kozwelidala ke sathetha kwarayithi. So ever since saya kozwelidala akusekho ngxaki kakhulu because of I can even control myself xa ndinalaa nto ndiziva because ekuqaleni ndingakwazi nozicontrola ndandivele ndiziyekelele. Ngoku ndiyakwazi uzicontrola xa ngathi kukho into ethi ndiphuma fast. Okay. So do you think in future uzawukwazi ulanduka? Do you think in future uyafuna uba sesangoma? Oh, I'm not sure. Andikho sure. Why? Ingathi ninzi umsebenzi phaa. But it's a great journey nje. 6 months uyohlala ngapha uqhathise bonke. Abazali bam ndiyababona. Nokwazi. Nokwazi. So but do you know don't you think umzekelo izaw affect omnye umuntu xa ufuma sekuba uyifuna uyamkeli wena? Iya affect. Yeah, what happens if it affect omnye umuntu ke ngoku? Let's say okay ilibaleke uchate ube nefamily affect umntana wakho, how will you feel? Le nto yenzeke kum because of umakhulu wam umama katata
ebengelogqirha as in like igqirha enxiba intsimbi ntoni ebelixhwele ne ekwazi uya entabeni azibuyele namayeza anyanga abantu. Umama kamamam wayebaleka intwaso waye-St John's, yasuleleka kumama, nomama wayebaleka wangena e-St John's. Baleka ngumntu wonke. Ava wayebaleka umama, yazi thina yasuleleka kum. Qha ke ngoku ingxaki iphi? Kulo tata ndifunwa ezigqirha, kulo mama ndifunwa as umntu wamanzi e-St John's. So iyandibhakanyela, and ke ngoku demo ibalekwa demo iza kosulela omnye umntu kabuhlungu kakubi because of iyakwazi ukugqiba ikugqibe nje ubomi bakho sengathi budibene icopse phantsi. Okay, so masibe sitsho kwangosithi usisangoma. Hayi man tathini. Asikwazi. Cha usisangoma 1.0. 2.0 2.0. Okay, tell me this. Okay, you're doing a cricket. Why did you choose to do cricket? Because bambala abantu benza cricket like ladies. Why did you do cricket? Oh, cricket. Okay, one thing about the cricket. Why not boxing? Why not wrestling? Ingxaki ziba dangerous. So cricket into endiyithandela yona. Ndandidlala nebhola ndayiyeka ilibhola yho. Ndadlala amajita ebhola ingxaki. So cricket la moment of betting, it's like uyakhupha ingxaki yakho. Cricket mina bendisebenza as a tool of ukhupha ingxaki zam. Okay. Ndisebenza as a tool of ukhupha ingxaki zam. Ndiyakwazi uba cricketing yabo once ndibe ku-betting ndiyayazi ke ngoku ndiyakhupha nje ingxaki zam. Ndiyakhupha phaa. So umsindo wakho ukhupha lapha. Yes, ndikhuphela cricketing. No 4. Yava? Ndikhuphela phaa cricketing, and also cricket i-combined by izinto ezininzi. Okay. Yabo ine-opportunities because of cricket iyanceda. Ngokudlala cricket ikhona into enceda ngayicaleni. Andihoya ngecricket biphethwe ngabelungu okanye 10. But then iyakwazi undinceda indisebenzise because of ku-cricket ndiyakwazi uhamba i-workshops. Oh. Yabo ezo workshops zamantombazana qha, which is yinto enqabileyo leyo. And ke ngoku cricket yami yi-Catch Trust eka-Gary Kirsten. Okay. Yes, ngitatethu Gary Kirsten. So wayidlala i-SA. yabo like wow. So yeah, so ke ngoku cricket, and also cricket indiphe i-guidance naphaya because of ndino sisibabalwa. So sithi ngusisi Babes nosisizo no-Coach Leanne. So bakhona zii-soul companions zam bakhona for mna because of as workshops if bekuthiwa bingengabongo ngingakhange ndizijoyine. Kwalanto kwa ezinto zika-Adidas bebendifake kuzo like bandincede kakhulu because of i-cricket mosandisayidlala nayo because of grade 12 ke nayo ke. But then i-workshops bayamake sure uba ndiyazi-athenda, and they also make sure uba esikolweni andisilili ngemva. They also make sure uba ndiyakwazi no-aplya for i-university, like bayandinceda kwinto endizifunayo. Okay, so kulo nyaka uzawufuna uba yintoni? Uzawufundela uba yintoni? Aplayele ntoni? Oh, okay. Uba ngumlungu. Ndifuna uba India. So into endiaplayeleyo ndi-3. Ekukhuleni kwam befuna ukwenza i-art. So i-art ndicinga uba mandizoyenza as a second option ne. So ndi-aplayele i-social working ne-journalism ne-law. You know those 3 things? Yeah, they fit you. Yeah. Exactly. Sensitsho why ngathi uyandikopa, you chose izinto efumase kwenta entlasenzayo. No, but it's a good thing. It's a good thing. Yeah, those are good choices for when. Yabo. But ke kwi-social worker like xa social worker, please make sure ba awulileli nomuntu lo uzokubuza umbuzo phinde ulile kwa wena kodwa uzobuza umbuzo. Ziyanilingana. Yeah. No, and then let's go back to kwinto ke besithe ngayiqala like in terms of art. So, what do you love about art? And then, what's the most challenging character when I'm saying ohlamba kwayenza on stage? Because you're doing stage, right? Yes. Yeah. So, yakwayenza kumbe inzima ke le, but you nailed it, yabo. And then, which character do you think umzekelo you ever enjoyed? So i-art ndiyithatha as a key of voicing out and a key of showing what's happening outside the world and a key of into ebonisayo izinto ezinokwenzeka. So i-art ngendlela endiyithanda ngayo like xa ndise-stage bangathi ubomi bam buphelele, ingathi ubomi bam like yonke ndidibene ne. So
I-character endihlulileyo yaseMagnet Usenzani? last year. So iplay yethu ingantoni kome netshoba inqandwa. So yilapha play zakudala yabo. I-character yami ibinzima in a way of befuneke ndibe yimbongi le kulaa play, ndifuneke ndibe ngumzali. Le yoba imbongi bengenangxaki qha bendisohlulakala kwamanye amagama because of ndiyateketa ndikwazi uthi gqi. So bekufuneka ezinye lines ndikomnye umntu because of ndiyateketa. Kulaa character uba ngumntu ongumama bengafuneka ndibe ngumama, like umama is like mama mama aba bokuqala abatya isnefu. So bendingakwazi uyithepha yabo, bengakwazi uthepha into aba mama gqithi because mna bendicinga fama mosiza bangabama besimodern bangoku, but then kwabe kuthiwa sindinika le character and sikufuna kule character straight because of la character ayiyomntu ondwebileyo, yeyomama orayithi ontetho ngqo. So ewe ndingumntu oyithetha inyani ungafihli makhuba, but then la character ibifuna nditye isnefu, ifune ndithethe ndizilibale noba ndingumntana kwam. Yakuvuselela uba ulisisangoma vele ikukhumbuza. Hayi bendinceda into eyi-1, bendithethe ngathi ndinesifuba nefiva, ndiba ndibekeke njalo uba ndibagqibile. Endincedwa yiloo nto. Then i-character endiyithandayo mna xa ndi-acta ingase ndi-acte i-character ehambelana nobumna, but then ayincedi laa nto because of ndizayiqhela, ndihlele comfort zone uba mna ndifuna i-character ezabafana nam. Challenging. Yes, because it's very important xa ngumntu owenza i-art uba umntu owenza i-art phaa kwidrama ube ngumntu o-versatile, okule i-character abekule abekule, okwazi ungamane ulinde uba uza kufuna le i-character yabo. So hayi ke shem, yabo ndi-willing shem ndizitrayi. Yabo umzekelo ngoku esikolweni ndinikwe i-character yoba nguRuth phaa kuSophia Town. Andiyazi ndizayithatha phi laa English kaRuth irolayo, but then ndizayiskarela, ndizayizama. Hayi ndizayizama. Hey, hayi ke Mamcube. Yeah, I think a lot of people learned a lot namhlanje kuwe. Yes. They saw a different kind of uAthule, even if classmates zakho zikubukele or whoever ufumase kumhlawumbe ucifana uyakwazi, then they saw the other side of you at the same time. It's a pity that like umzekelo sivele slimjole ixesha sometimes, but it's so nice to bekuba mandi umzekelo mhlambi you would have umzekelo omnye part 2 sincokole more on art, sincokole more on you yabo. Yeah, and I'm sure now xa somkile uzobona ba ndilibele into ethile Hey. I know. No, but ke mna ke ndifuna ukubonga kakhulu ke uba uzile apha namhlanje out of your busy schedule. Beba kudala lapha, beba kudala uzile apha. Ixakekile intombi. Xakekile. And ke ngoku isikolo ke yona lesisupporta ke sasifunda ezawuphazamisa isikolo, yabo. Yona ezawuphazamisa isikolo whatsoever. Yeah. So any last words to kwilanduka, kwi-bullies out there, or kwi-artists out there, or kwizangoma out there? Those are 3 things esithethe ngazo. Uyazikhethela sibone ba. So into endifuna idlulisa mna is that umntu uze yedwa ebomini and awuxhomekekanga ebantwini. Kufuneka uzazi wena ukuba ufuna ntoni ungumntu, ungenzi into ukholisa abantu, and uzazi wena ubuwena bakho nokuba uthanda ntoni na. Ungenzi into eza konwabisa omnye umntu, wenze into eza konwabisa wena. Xa ndisithi into eza konwabisa wena andithethi uba wenze into eza kukhathaza ke abazali, but then wenze into uyicingile, like uhlalutye kakuhle, uzazi like kwawena nje ba ungubani. So it's very important to know yourself. So do what makes you happy. Wow, yes. Ngesibhulu. Yeah, I like it. Wow. Enkosi mani Mamcube man, siyabonga kakhulu man yabo. Hayi siyathemba uba akalandanga umuntu akafundanga kule namhlanje into hayi ke I give up yabo. Nkosi kakhulu siyabonga sithi nangamso. Xesha lenyoni. Xesha lenyoni. So those be Podayas
Hot Diaries ke leya with uBiza Wabantu, recording all the way from eMobre, Cape Town. Siyabonga Mamcube, enkosi. Thank you so much. Thank you. They say I look like an idiot. Maybe it's the shit I be in, yo. Or maybe the niggas are idiots. Idiot. They say I look like an idiot. Maybe it's the shit I be in, yo. Or maybe the niggas are idiots. They say I look like an idiot. I'm not crying, it's an onion. Now I wake up every morning, looking angry like a demon. They say I'm not even a dude. When I'm on stage, I get bored. Yeah, guys ask me for notes. Yeah, I try to give them my code.